Tere kena reedest päeva, armsad sõbrad! Ma üritan vältida igat osa alustada sõnaga no nii, nii et ma üritan teid hoida oma varvastel, teid veidikene üllatada. Kuidas teil läinud on? Te ei saa mulle vastata, mille osas mul on väga kahju, aga ma loodan, et teil on läinud üli hästi. Minul läks eelmine nädal väga hästi. Eelmisest episoodist, no selle juttu jätkuks, ma sain natukene tempot maha tõmmata. Oli vahelduseks rahulik nädal, jõudsin isegi ükskord kinno minna. Käisin apteeger Melchiori vaatamas. Ma loodan, et niimoodi seda hääldatakse. Ja soovitan väga, see oli väga põnev, paar spooky scary kohta oli, nii et oli päris hea vaatamine. See on minu tänane filmisoovitus. Aga tänases episoodis räägime me ülikoolist. See on teie poolt väga soovitud teema. Ükskõik, kas te siis olete gümnaasiumis kohe ülikooli minemas, nad praegu on kevad, on ju hakkavad kohe riigi eksamid, või te olete juba ülikoolis, sul on võibolla mingid kahtlusmõtted või sulle lihtsalt meeldib kuulata teiste kogemust, minu mõelest seal on alati midagi õppida. Ja minu professionaalse küsitluse ehk teisisõnu Instagrami polli tulemusena sain ma teada, et üks teie kõige lemmikum episood eelmistest hooaegadest on olnud piinlikute lugude episood, nii et tänasest episoodist ei puudu ka piinlikud lood. Neid te kuulete viimases osas, mille üle ma olen täna kõige rohkem tegelikult elevil. Ja tegelikult kogu see episood ongi üks suur pikk lugu sellest, kuidas on esimene ülikooli aasta minu jaoks möödunud ja ma loodan, et kõik teie põletavad küsimused saavad tänases episoodis vastuse. Aga enne veel täname me Karjääristuudiot, kes on selle podcasti tehniline partner ja see tuletab ka mulle meelde, et need, kes te meid kuulete ainult klappidega, siis hüppake juut YouTube. Meil on siin äge set, mille kallal me oleme koos Karjääristuudio abiga väga palju vaeva näinud, nii et suur aitäh neile selle eest. Aga tulles siis ülikooli teemade juurde. Taustainfoks neile, kes ei tea. Mina ise õpin Tallinna ülikoolis, BFMis, ehk pika nimega Balti filmi, meedia ja kunstide instituudis. See pikk nimi peab sul peas olema, kui sa BFMis õpid. Ja õpin seal ajakirjandus erialal, mis vähemalt minu aastal oli üllatavalt populaarne. Seal on 25 õppekohta ja minu mõelest meil oli tahtjaid 120, mis arvestades, et see on ajakirjandus eriala, see on minu mõelest päris suur number ja minu mõelest teine eriala, mis on koos ajakirjandusega BFMis üsna populaarne on reklaam ja suhtekorraldus ja siin ka väike promo. Selle podcasti esimeses hooajas ma tegin Lauraga ühe episoodi, kes on siis Instagramis tuntud kui Laura tegelikult, kes õppis reklaami ja imagoloogi erialal ja seal ta rääkis ka sellest erialast põhjalikumalt, nii et ma jätan selle alla kirjeldusse ja huvilised saavad kuulema minna, et ka see on minu mõelest päris populaarne olnud ja see läheb uuest aastast tegelikult üldsegi ainult, ma ei tea, kuidas on korrekt öelda, läheb ainult osa koormusega ja tasuliseks, ühesõnaga, et sa saad vaid tasulisele õppekohale seal minna, ehk no, lihtsalt selgitades Tallinna ülikoolil ei ole enam raha, et nii palju erialasi vabana hoida, ma tean, et mingid eriala isegi mõeldakse üldsegi kinni panna ja ka meie eriala siseselt on sellest räägitud, aga see ei ole veel midagi kindlat, see on pigem lihtsalt selline spekulatsioon. Aga noh, kui sa mõtled ajakirjanduse peale, siis ma soovitan ikkagi tulla, et ei tea enam kunagi, millal võibolla sa ei saa enam siia tasuta tulla, nii et see on selline hea teadmine. Aga miks ma üldse enda erialast räägin, no lisaks sellele, et te tahate minu piinlike ämbrisse astumisi kuulda, on ka sellepärast, et ma tunnen, et ajakirjanikud on ühiskonnas sellised tegelased, kelle tööd tihti peale kritiseeritakse, isegi kui inimesed ei tunne nagu lõpuni ajakirjaniku töö mingid põhimõtteid või kuidas siin ajakirjanikuks treenitakse, et see satub tihti kriitika alla, sellepärast, et ajakirjanikud on need, kes ühiskonnas toimuvad siis nagu peegeldavad. Plus mul on tunne, et kui sa ütled inimestele, et sa õpid ajakirjanduse erialal, siis see võib nüüd olla ainult minu nagu arvamus, aga päris tihti tuleb inimestel selline elu 24 veebitoimetaja ametikoht võibolla silme ette, mitte et elu 24 veebitoimetusteks midagi halvemini kui teised toimetused, aga lihtsalt see on see võibolla pilt,
mis inimestele ette kargab, eriti, et sa kirjutad seal artikleid mingi Eesti avaliku elu tegelastest, aga tegelikult ju ajakirjandus on väga palju laiem ja mul on tunne, et võiks olla põnev teada saada just selle eriala telgitaguste kohta, et mis on need reaalsed ained, mida me seal koolis siis õpime. Ja ütleme ausalt, eks see on ka minu kohus seda eriala lippu kõrgel hoida või vähemalt sellest ausalt rääkida. Ja miks mitte teha ka võib-olla peale teise aasta lõpul või kolmanda aasta lõpul järg sellele episoodile võite mulle siis kommentaarides teada anda. Meile tuleb täna külla minu kursusekaaslane ja hea sõber Rauno Uusler. Temaga me räägime meie ülikooli nii-öelda sisseelamiskogemusest, kuidas meile just see ülikooli elupool läinud on, aga nii palju siis meie selle õppekava kohta või õppeainete kohta, et esimesel kahel semestril meil oli 11 õppeainet ja siis pluss veel üks vabaaine, mis ma ise vabatahtlikult võtsin, millest mina oma analüüsi põhjal ütleksin, et 6 olid ikkagi võrdlemisi praktilised, kus sa said reaalselt et midagi ise valmis teha, kus sa ei kuula ainult loenguid ja minu mõelest see on päris hea tulemus, arvestades, et päris tihti juhtub seda, et sa oled mingi terjal õppima, aga nagu kogu esimene aasta on lihtsalt teooria, et nagu mingid taustateadmised, mis sul peavad olemas olema, et midagi praktilist teha ja mis mulle väga on meeldinud on see, et me oleme reaalselt saanud nii-öelda kohe käed külge panna asjale ja ise igasugused asju järgi katsetada, no ma tõin ka mõned näited, esimesel semestril oli meil kohe selline intervjueerimise tund, kus me õppisimegi mingeid intervju põhi teadmisi, viisime läbi intervjuusi, kirjutasime olemuslugu, seal me tegime oma esimese tänava küsitluse. Meil oli esimesel semestril ka montaažitund, kus ma sain, isegi mina, kes on nagu 6 aastat oma enda videoid monteerinud, sain seal igasugused uusi oskusi ja teisel semestril tulid meil veel sellised tunnid nagu näiteks uudis ja raadioajakirjandus ja nendes kõikides me olemegi juba nagu esimestel nädalatel saanud kohe kirjutada ise uudise, teha ise oma raadiosaadet ja see on nagu väga, väga vinge olnud. Ühesõnaga, tänase episoodi kauem sellel teoreetilisel poolel ei peatu. Meie põhieesmärk on anda teile need lood ja see backstory meie ülikooli kogemusele, mida ma teile ka lubasin. Ja võib-olla on lihtsalt huvitav ka teistele teada, et kuidas siis ajakirjanike just Tallinnas treenitakse. No ma ei tea, kui palju teie kuulajatena saate sellega samastuda, aga olles ise selles ülikooli keskkonnas sees, ma puutun väga palju kokku ka selle Tallinna ja Tartu ma ei tahalda vastasseisuga, aga sellise väikse konkurentsiga ja just eriti minu erialal, et räägitakse palju sellest, et kuidas tehakse asju Tartus ja kuidas tehakse asju Tallinnas ja mul mingi hetk tuli isegi mõte, et mis siis kui ma kutsuksin mõne tudengi, kes on minuga nii-öelda sama kaugel, läheb teisele aastale, kes õpib näiteks Tartus ja temaga selline väike debatt maha pidada või uurida, et võib-olla see oleks põnev, aga antke teada, kas see tundub ainult mulle põnev, sest see minu eriala või sellel võiks ka mingit potentsiaali olla, nii et jään teie arvamusi alla kommentaaridesse ootama. Ühesõnaga, pigemalt ma siin ei peatu, nautige minu ja Rauno lugu meie ülikooli seiklustest. No nii, täna on stuudiosse saabunud minu armas kursusekaaslane ja väga hea sõber Rauno Uusler, kes on siis koos selle podcasti produtsent toimetaja Heleniga, kaks minu kõige lähedsemat sõpra ülikoolist, nii et tere tulemast podcasti, Rauno! Tere, see on väga suur privileeg siin olla. On, jah. Ja. Ma pean lihtsalt välja saama selle, et mul on nii naljakas siin istuda nagu kellegi nii lähedasega, sest meie esimesed kaks külalist on olnud nagu minu jaoks ikkagi tähtsad inimesed. Mitte, et sa ei ole tähtis inimene. Aga keegi, kellega ma võib-olla närvis olnud ja intro on hästi ametlik. Ja nüüd istume meie siin, kes me näeme üksteist iga päev ja see lihtsalt tundub natuke kentsakas, nii et ma pean selle pinge endast välja saama. Ei no, sul on kentsakas, mul on ka natuke kentsakas olla. Eelmine kord oli Kelli Sildaru siin, et ma üritan natuke nagu hoida samad maad vähemalt, et ma oleks võrdnegi. Ja sinu lootseks ma võin öelda, et see episoodi, see teema on kuulajate poolt väga soovitud. Nii et aitäh, et sa tulid koos meie seda ülikooli seiklust minuga siin lahti arutama. Mul on tunne, et me peaks alustama sellest kõige esimesest infotunnist, mis meil toimus. See oli minu mõelest täpselt veidi, või oli septembri kuskil esimesel nädalal. Mina mäletan, et enne seda ma teadsin ka ainult ühte inimest, kes, ta oli selline tuttav, kellega me olime Messengeris enne suhelnud, et jao, sa tuled ka sinna, okei, okay, davai. Ja siis ma istusin bussi ja ma istusin ühe tüdruku vasta
Ja me lähme koos trammi ja ta on mingi, kas sa oled Maria väe? Ja ma olin mingi, ja olen ja tõepoolest. Ja siis tuli välja, et see oli meie kursakas Sandra tegelikult. Nii et seal tutvusin mina temaga, me tulime koos kooli ja põhimõtteliselt kedagi teist ma ei tundnud. Aga üks inimene, keda ma tundsin nägupidi, olid sina, sest sa tegelikult olid mulle juba kevadel on ju DM-i kirjutanud. Kuidas sa sinna maani jõudsid? No see, ma, nüüd mul visuaalselt on see täpselt silma tees, kuidas see olukord oli. Ma olin nagu oma kodus siis Paides on ju. Paidest on ikkagi väga palju kuulsaid inimesi, ikkagi igaks juks ütlen. Aga Paides istusin siis oma terassi peal kodus. Mm-hmm. Ma olin mingi võrkiiges või mingi asi seal, mingi tool seal oli igas tahes. Ja siis ma vaatasin, et noh, et kes, keda ma nagu nägin, kes nagu on kuskil teada andnud, et nad nagu, sa vist kuskil videos ütlesid või kuskil, et sa tahad kandideerida sinna. Mm. Ja siis ma mõtlesin, et noh, juhtub, mis juhtub, et kui ei vasta, siis ei vasta, et siis on sügisel eriti nagu tore üksteisel otsa vaadata. Et aga tegelikult sa vastasid ja siis see asi tundus nagu nii sujuvalt läks kuidagi. Mida ma mäletan üli täpselt oli see, et me rääkisime endast katsetest, et millest sa kirjutsid ja millest ma kirjutsin ja siis meil olid tegelikult punktid teada ja siis sa vist veel küsisid ka, et mitu punkti sina said. Ja ma olin suht uhkem tulemuse üle, sest minu mõelest ma ei mäleta, mis see punktisumma oli, aga päris nagu head punktid. Siis ma mäletan, et sa said minust mingi pool punkti või punkti veel rohkem ja ma olin mingi okei. Okay. Sellest hetkest sa olid minu jaoks natuke intimidating, ma olin mingi okei. Okay. See mees on tark, ta teab, mis ta teeb ja siis mul oli selline kerge pinge seoses sinuga. No see tegelikult, see punktid, see nagu ei, see ei ütle mitte midagi, sellepärast, et see vestlus näiteks, vaata, mis meil oli enne. Yeah. See lihtsalt võibolla ei ole sinu päev. See ei, väga võimalik. See punktid ei loe, osad said üldse, olid 100 punktiga sees tänu sellel, et neil medal oli, vaata. Absoluutselt. Et nagu see ei näita tegelikult mitte midagi. Nii palju taustainfot kuulajatele, et meil, ma vist olen sellest kuskil rääkinud ka, aga lihtsalt, et oleks mainitud, meil toimus sisse astumiseks. See voori siis oli vestlus. Ja nagu Rauno ütles, siis seal tegelikult sõltus nii palju sellest, kas üldse oskasid see päev kirjutada, kas ei osanud, kas sul tuli häid mõtteid, kas sul ei tulnud. Et selles mõttes see midagi lugenda, kas see oli lihtsalt nii koomiline, sest ma olen ise suht enesekindel, olen mingi okei, tavai, teeme tutvus siis. Ja sain must üks punkt rohkem, ma olin mingi kurat. Aga see selleks, sellel infotunnil ma mäletan, et oli üli palju infot. Meie see õppe, ma isegi ei tea, kuidas seda nimetatakse, aga õppejuht või õppekavajuht või kes iganes, tema andis kogu selle info meile, rõhutas reaalselt iga punkti juures, et see on kõige tähtsam asi, mis sul on vaja meelde. Kõige pullim oli see, et ta rõhutas seda nagu niimoodi, et kui sa nüüd seda ei tee, vaata, yeah. siis sa hakkad maksma. Ja kui sa seda ei tee, siis sa hakkad maksma. Ja kui sa vaat seda ka ei tee, vaat siis sa lihtsalt lendad välja ja siis pärast maksad veel, vaata. Ja see kestis nii kaua, aga minu mõelest me olime mingi 2 tundi või isegi rohkem selles väikses klassiruumis. Ma ei tea ka, kui täpselt sa seda mäletad. Aga ma mäletan jah, et nagu seda info tuli. Ja kui mul juba tundus, et me hakkame lõpupoole jõudma, ta oli mingi, no nii, hakkame nüüd hindamisest rääkima. Ma olin mingi uskumatu lihtsalt. Ja kogu see, ma ei tea, kui väga sa selle EAP-süsteemiga eelnevalt tuttav olid, aga minu jaoks oli nagu täiesti võõras. Ma nagu uurisin ise veits nagu tuttavate käest, aga ega ma selle seletuse järgi midagi väga aru ei saanud, aga sellest õppepäevast oli ka see, et või see õppetunnist või infotunnist oli, sellest jäi mul nagu meelde silmad ette siukene pilt, et nagu ma nägin, noh, et inimesed istuvad on ja, aga kellegi nägu mulle meelde ei jäänud. Nagu praegu tagasi mõeldes ka, ma ei mäleta, kus keegi istus näiteks. Ma mäletan ainult seda, et meil seisis Andres Jõesaar seal klassi ees ja siis seisis Liina seal klassi ees ja siis oli tahvel, kus oligi kirjas, et palju ma maksma pean millegi eest. Kus juures see on tõsi, sest see kõik oli nii võõras ja seda infot oli nii palju, et ainus, ma mäletan ainult, kus sina istusid ja ma mäletan, kus need õpetajad olid ja muu on täiesti udu nagu. Ja ma mäletan, ma olin nii närvis ka, sest selle esimene kord, kui me kõik koos kohtusime, meil ju ei olnud mingit nimekirja enne või oli, ei olnud on ja me ei teadnud, kes sinna tulevad. Ja siis sa lihtsalt vaatsid ja olid mingi, okei, teiega ma siis pean järgmised 3 aastat siin koos hängima. Kus juures kõige, okei, ma ütlesin, et mul nagu nimesid või need nägusid ei jäänud meelde, on ju. Mm. Ma nüüd valetasin natuke, sest 2 nägu jäi meelde. Mul jäi meelde sinu nägu ilmselgetel põhjustel. Ja siis mul jäi meelde, et minu ees 2 rida istus Jürgen Vogel, vaata. Mm-hmm. Ma arvan, et seda nägid kõik, kes kui sinna tulid. Nagu, siis ma olin nagu, et okei, et kas ta nüüd nagu, kas ta siis vaatab, et mida, kuidas nagu ajakirjanduse esimene päev välja näeb või ta reaalselt õpib seal nagu. See oli väga segadust tekitav, sest nagu sa ütlesid, ta istus nagu esimeses reas ja ta minu mõelest tegi isegi Liinaga, kes siis on meie see
issand ütle ametu nimetus uuesti, õppekava. Õppejuht. Õppejuht, ühesõnaga, nad nagu rääksid juttu, ma olin mingi, okei, okay, mis rollis tema siin täpsemalt on? Mõrst ta tegi veel mingit nalja tegi sellega, et päeval õpin ja siis õhtul lähen õppejõududega viina võtma või midagi ja, sellist. Jaa, nii et Jürgenist jäi meil väga ere mälestus kohe alguses, aga ikkagi tuli välja, et tema on ka meie kursakas. Ja mida mina mäletan veel väga selgelt oli see, et Andres Jääsarja käskis meil teha tutvustusringi ja kõik pidid enda kohta minu mõelest midagi ütlema, täis nimi ja umbes miks sa siia tulid. Ja tahad sa enne rääkida, kuidas sinu ümbruskonnas kõik inimesed ennast tutvustasid? Ma ei tea, kas sa mäletan. Ma võin rääkida küll. Meil oli see, et juhuse tahtel siis oli klass nagu jaotatud pooleks. Nagu ühed toolid, teised toolid ja siis see minu pool nii-öelda, kus ma istusin, teistusid teisel pool ja siis seal oli järjest mingi 4-5 inimest enne mind kõik tutvustasid ennast, et nad on maalt. Aga nagu nad tõusid püsti ja olid mingi tere, mina olen Maria ja mina olen Maakas. Ja. Nagu sõna otseses mõttes niimoodi. Aga see läks nagu ka kuidagi nii... No, lõpuks oligi reaalselt mingi pool klassi lihtsalt tutvustasid, et mina tulen ka maalt. Ja, see oli... Ja, see oli juba, sina ju tutvustasid ennast samamoodi lõpuks. Ainult. No jah, kõik juba hakkasid, ma ei hakka. Ma olin räigelt närvist tollel hetkel. Mul hääl ka värises. Mul läks meelest, et ma pean perekonna nime ütlema. Andres Jõesar oli veel, et mis su perekonna nimi on? Nagu. Küsis või? Jaa. Ma ei mäleta. Ja siis ma olingi seda. Nagu, et okei, rahu. Istu nüüd uuesti maha, kõik on korras, kõik on möödas. Ma olin suhteliselt teise või viimase kolmandiku seas, kes ennast tutvustama pidi ja mina mäletan, et mitte keegi ei olnud ennast perekonna nimega tutvustanud, mitte üks inimene. Võib-olla ta tõesti sinu käest eraldi küsis ja siis ma veel mõtlesin, et mida ma nüüd teen, kas ma tõesti ütlen lihtsalt, et mu nimi on Maria ja nagu peale seda hakkan põhjendama, et jaa, ma olen juba sotsiaalmeedias tegutsenud, aga ei ütle ma nagu täisnime ja siis ma otsustasin, vaatasin Andres Jõesaart seal klassi ja oli nagu okei. Okay. Kui ma tahan talle meelde jääda, siis ma pean ütlema oma täisnime, nii et ma tõusin püsti ja minu nagu rest life hack kõikidele, kes peavad kuskile ennast tutvustama või ma ei tea klassi ees rääkima, minu nipp on see, et ma hakkan hästi valju häälega rääkima ja ma üritan mõjuda, ma ei isegi, mis see sõna on, aga mu klassijad kirjeldasid seda nii, et kui sa varem ei kuula ja ma hakkan rääkima, siis see püüab tähelepanu, sest ma lihtsalt hakkan nii valju häälega rääkima. Siis ma tõsin püstitsin ülisega, et jah, minu nimi on Maria Ranaväli. Ja siis see oli nagu out of the way. Ja siis ma olin mingi, sain kogu ülejäänud lugu sinna juurde. Mul oli vist tegelikult hoopis niimoodi, et nagu, mitte ta ei küsinud perekonna nime, vaid ma olin nagu nii välja mõelnud selle, mida ma ütlen, et miks ma siia tulin ja kust ma tulin. Et ma üldse nime unustasin ütlemata. Ja siis ma ütlesin, et okei, et ma olen Rauno. Mm-hmm. Ja siis vist läks asi edasi. Mis sind üldse, mis nagu tunded või mõtted sind peale seda infotundi valdasid? Kas oli mingi esimene šokka, et kurat, kuidas ma siia sattusin või pigem oli kõik nagu oodatud? Ma ei tea, ma olen üldse nagu siuke inimene, kes isegi kui mingi asi on nagu šokkeerib, on, ja, mm-hmm. siis ma jätan selle nagu mööda. Okay. Et mul oli juba järgmine mõte, et mis nüüd juhtuma hakkab. Et meil oli ju kokku lepitud, et me lähme Postimehe majja sinna nii-öelda tutvumisõhtule. On, ja. Mm-hmm. Meil yes. oli palju plaane, mis yeah. on esimesel infotunnil. Ja siis ma nagu mõtlesin selle peale, ma ei mõelnud selle peale. Mm-hmm. Ma tean, et kui ma rääksin oma teiste sõbrannadega, kes nagu teistel erialadele läksid, siis see oli nii üllatav, et kõikidel ei olnudki esimene samm teha kursuse ühist Facebooki chati. Nii et kui sina tunned, noh, sina, eks siis keegi kuulajatest, tunned, et sina võib-olla võiksid olla see aktiivsem, siis ma täiega soovitan selle sammu ära teha, sest minu mõelest see oli nagu eeldus, et me üldse saaksime üksteist tundma õppida. Ja nagu ma rääst tean lugusid, kuidas nagu peale mitut kuud ei ole ikka veel ühist chati, et omavahel suhelda. Nii et selles mõttes meil nagu läks päris hästi, et me hakkasime kõik nagu omavahel kiirelt. Minu arust nagu meil on üldse kursus on siuke nagu hästi ja läbileige tervest Eestist nii-öelda vaata. On küll, et meil on sellised, kes nagu ei räägi mitte kunagi välja arutud, kui näiteks jutke poliitikast või spordist on ja siis meil on sellised vendasid, kes räägivad kogu aeg. Mm-hmm. Aga, ja kunagi vaite jää. Ja kunagi vaite jää on ja. Ja siis on sellised vendasid, noh, igas chatis on neid, kes saadavad meeme linke igast siuksed on ja, et neid yeah. nagu igast inimesi on, aga see on minu arust nagu ongi just hea, et me nagu saame, oleks kõik ühesugused, siis oleks nagu igav. Ja selline hea kooslus on meil sinna kokku sattunud. Mida sa meie kolmese seltskonna kohtumisest üldsegi mäletad? Ma ütlen veel siia ära selle, et kes on mind YouTube-kanalil jälginud, siis me oleme Helen ja Raunaga isegi teinud koos ühe video, kus me käsime Rabassaare küla avastamas, mis nüüdseks on üldsegi maha põlenud, nii et see oli nagu väga selline huvitav ajastus, et me just siis läksime, aga kui ta nagu ei vii otsi kokku, siis need on need samad Helen ja Rauno, kellest me räägime, kes seal videos ka olid. Ja, ma
olen see, kes oskab hästi küsimusi küsida ja mis on sinu mõelest hämmastav. Absoluutselt, see on endiselt hämmastav minu mõelest. Nii et mida sa meie kolmese pundi kohtumisest mäletad üldse? Ma mäletan seda, et meil oli, me vist oli mingi kooliteema oli, kas ta siis ma rääkisin paralleelselt Messengeris sinu ja Heleniga. Mm-hmm. Ja siis ma olin, et Pekki ma ei viitsi enam vaata. Ja siis ma panin lihtsalt, tegin chati, panin meid kolmekesi sinna kokku ja siis ma nagu, noh, rääkisime seal edasi. Ja siis oli see, et teeks midagi vaata, nagu väljaspool kooli, et läheks kinno. Oli ka siuke jutt või? Ma ei väheta, kas mina pakkusin välja selle, aga me käisime vaatamas veel seda, see mingi õudusfilm pooleldi vaata, see mingi... Ma ei ole üllatunud. Mingi Mike Myers või oli veel see... Halloweeni. Ja Halloweeni käisime vaatamas. Okei. Siis ma mäletan, et me läksime kinno. Algus on nagu see awkward moment vaata, et sa ei tea, et nagu, et okei, ma lähen sinna, me ei ole nagu... vabal ajal nagu aega veetnud, et kas ma nagu lähen surun kätt või kas ma nagu kallistan vaata, et mis ma nagu tegema peaks. Siis me läksime, võtsime, ostsime popcornid ära, siis läksime, istusime saali, siis oli eriti ja meil istusid ees reas veel mingid lapsed, kes mingi loopisid popcorni, jalad olid kuskil teise tooli peal, ja siis ma veel panin käppaga ühele pikki tooli, et kuule võtta oma jalad ära vaata. Ja. Aga noh, ja siis sealt edasi vist me... Ma ei tea, läks kõik nii sujuvalt kuidagi. Kusjuures ma mäletan, et siis oli veel ju tegelikult korona täies hoos ja maski nagu kantsime igal pool. Ja ma mäletan, et mina üldiselt olen kallistaja inimene. Ja ma mäletan, et ma olin nagu, et okei, ma ei tea, mis teie arvamused sel teemal on. Ma ju ei tea, kas te tahate mind kallistada. Ma olen sisuliselt võõras inimene teie jaoks. Ja nagu jõmsegi, et koolis sa ei satu inimest kohe nagu esimesel infotulil kallistama. Ja minu mõelest me veel käisime seal kinos ära ja millalgi me jääme Heleniga kahekesi. Minu mõelest sa olid just ära läinud ja siis Helen vaikselt küsib mu käest, et kuule Maria, et kas sa oled nagu kallistaja inimene või? Et nagu ma ei teadnud täpselt, kuidas sulle nagu läheneda ja siis just oli Rauno ära läinud minu mõelest ka nii, et me kuidagi ei sattunud kallistama ja Helen oli mingi, et siis ma nagu tean arvestada järgmine kord, et kas sa oled kallistaja tüüpi või mitte, siis ma olin mingi jaa, et ma tegelikult nagu täiega olen, aga lihtsalt see korona nagu asja nii veidraks teinud. Mõelest see oli veel niimoodi, et nagu ma hakkasin ära minema ja siis ma nagu üritasin kehakeele ekspertina lugeda vaata, et okei, et kas nagu kas ma peaks nüüd kallistama või kas ma olen nagu imelik, et ma nagu kallistada üritan ja siis ma mõtlesin, et okei, läheb nii, kuidas läheb lihtsalt. See on täpselt sama minu arust nagu näiteks võõra inimese, noh, siuke inimene, keda sa nagu oletame näiteks on sinust vanem, on ju sa oled teda nagu paaril korral kohanud, midagi koos teinud ka, on ju. Aga siis te saate täna peal kokku ja sa ei saa aru nagu, et kas sa ütled talle tere või tšau. Ja siis kui üks ütleb tere ja teine ütleb tšau, minu jaoks on nagu väga awkward olukord ja siis järgmine kord on ju vastupidi, on ju. See arvas, et me ei ole veel nii head sõbrad, on ju. Aga noh, tegelikult see on lihtsalt ülemõtlemine. Mm-hmm. Kui sa peaksid andma oma kõige parema nippi inimestele üldse ülikoolis uute sõprade leidmiseks, siis mis see oleks? No kõige parem nipp, see ei ole üldse nagu kooli jaoks, vaid see on nagu üleüldse. Okay, kui sa lähed ka, ma ei tea, kuhugi tööle kunagi, ükskõik kuhu, siis kui näiteks mina sõnastasin selle enda jaoks eriti hästi siis ära, kui ma olin ühe korra nagu Postimehe majas ja siis seal, neil on seal stuudio taga on üks üke ruum, kus siis... õhtusaade hoiab näiteks oma, kui nad on midagi söönud, hoiavad oma toitu seal näiteks. Ja siis korraga oli nagu see ruum hästi palju inimesi täis, aga siis mingi hetk mina ja Robert Roll jäime kahekesi sinna. Ja siis ma kunagi nagu mõtlesin endale valmis, et kui ma Robert Rolli näen, siis ma pean talle ütlema, et me oleme mõlemad Paidest pärit vaata, sest see on nii oluline fakt. Ja siis ma olingi nagu seisin, et kas ma nüüd lähen, ütlen, kas ma ei lähe, siis ma nagu hingan sisse, ja siis sa ütled lihtsalt tere ära vaata, siis on nagu vestlus avatud. Mm-hmm. Et kõige parem nipp ongi see, et hinga sisse, ütle esimene sõna ära ja siis nagu läheb asi ludinel edasi. See on samamoodi nagu meil telefoniga. Yeah. Telefoni helistamisega, et pane telefon kutsuma, isegi kui helistad peaministrile. Siis pane telefon kutsuma, sa ei saa enam kõne poolel jätta või kui peaminister võtab vastu, sa ei pane kõne kinni ilma ühtegi sõna ütlemata, kui sa oled viisakas inimene muidugi. Võib igasuguseid olla, aga jah, see on nagu kõige parem nipp. Ma pean lihtsalt ütlema kuulajatele, et minu jaoks nagu, ma ka siin episoodi lõpus tegelikult räägin ühe looseoses helistamise ärevusega ja minul on suured probleemid sellega ja Rauno on selles mõttes täpselt see tüüp, kes selliste, ma ei isegi mis sõnaga seda kokkuvõttaga, uute inimestega kohtumisega, neile helistamisega, neile kirjutamisega, selles sa lihtsalt oled minu mõelest väga hea või sa oskad kuidagi ära mõtestada selle, et ma ei tea, näiteks kui ma kooli raames helistan, et sa ütledki mulle, et aga sina teedki enda
tööd ja tema teeb enda tööd ja sa lihtsalt nagu ajad oma rada. Nii et selles mõttes need nipid on väga head. Ma küll kujutan ette, et kui mina ingaks sisse ja siis ütleks tere, siis nagu sealt tuleks mingi laviin veel mingit mõtetud juttu või erinevaid sõnu lihtsalt, et seda pausi kuidagi täita. Aga ma pean seda nipi päriselus millalgi katsetama ja siis ma saan podcastis teada anda, kuidas see minu jaoks toimis. See on tegelikult nagu väga huvitav, et kuidas inimesed nagu kõrvalt näevad teisi, et sa ütlesid, et mina tundun nagu nii loomulik, kui ma seda teen, aga tegelikult see ei ole loomulik minu jaoks, see on just selle ülikooli ajaga nagu tekkinud mulle, et ma tunnen ise ka ennast vabana võõraste inimestega rääkimisega, eriti kui on nagu mõni tuttav ka lähedal on ja. Aga varasemalt ma räigelt põdesin ja mul oli nagu see, et mul hakkab hääl värisema, ma lähen näost punaseks. Minu aga. Aga siis mingi hetk ma nagu mõtestasin selle sama, nagu ma sullegi seletasin vaata, et sina teed oma tööd, tema teeb oma tööd. On ju. Sina, näiteks oletame, lähed töövestlusele, sa oled seal põhjusega, sul ei ole, nagu juhtub, mis juhtub, iga asi juhtub mingil põhjusel. Nii et ei ole mõtet nagu selle pärast põdeda, et see läheb üle. Vähemalt ma loodan, et see läheb üle. Kõik, kes kannatavad samamoodi erinevat tüüpi helistamise või inimestega rääkimise ärevusal, siis pange need sõnad endale kindlasti kõrva taha. Mis mina tahtsin veel lisada seoses nagu sõprade tegemisega, on kindlasti see, et ülikoolis ei ole vaja karta seda, et sa kuidagi jääd ühe inimese või ühe sõpruskonna külge kinni. Nagu ma ütlesin, minul nagu kõige esimesed inimesed, kellega ma suhtlesin, ei ole üldse need, kellega ma praegu igapäevaselt suhtlen, aga me kõik saame ikkagi läbi. Et kui gümnaasiumis on see, et sa ühe korra istud ühe inimese kõrvale ja siis sa ei julge enam tema kõrvalt kunagi ära istuda, siis ülikoolis on selles mõttes kõik palju nagu rahulikum. Aga jällegi, kui sa selle oma seltskonna leiad, siis see on minu mõelest väga-väga tore ja aitab kogu seda asja nagu nauditavamaks teha. Ma lihtsalt kujutan ette, et kõik erialad ei ole sellised nagu meie erialad, kus kõik nagu oma vahel läbi saavad. No minu arust on see, noh muidugi on, meil on see eelis, et meil on nagu vist 24 kokku seal kursusel, et osades on nagu 50 ja rohkem on ja et seal ei saagi sellist bondi tekkida inimeste vahel, aga tegelikult, mis on veel tähelepanu väärne on see, et ülikoolis sa ei pea kartma, et sa eksid kellegagi nagu suhtlemist alustades, et kui sa teedki selle vea, okei, sa oled selle inimesega pead, kui sa näiteks lähed tülli kellegagi, 3 aastat sa pead taga seal koos olema, on ju. Esiteks, 3 aastat läheb väga kiiresti, sest meil on juba esimene aasta põhimõtteliselt läbi. Teiseks on see, et sa ei ole selle inimesega, sa ei pruugi sellega inimesega üldse koos olla, kuigi sa õpid sama asja. Ta võib valida äiesti teised ained endale vaata. Et see, kui sa lähedki tülli inimesega, noh muidugi on soovituslik võimalikult vara ära leppida, on ju. Aga jah, selles mõttes, et see eksimisruum on nagu suurem. Nüüd kuuletel oli palju küsimusi seoses nii-öelda ülikool versus gümnaasium teemaga, et mis on teisiti ja milline, võtame siis mitu küsimust kokku, et milline meie üks tavaline nädal välja näeb ja mis on teisiti gümnaasiumist? Tavaline nädal tavaliselt algab minu jaoks vähemalt vabaainega, mis on siis korvpall. Ehk siis esmaspäev on nagu suhteliselt lihtne päev. Yeah. Siis tuleb nädala see selgeroog, nii-öelda see teisipäev, kolmapäev, vahest ka neljapäev, mis on nagu... Reeglina mitte. Reeglina teisipäev, kolmapäev on need kõige räigemad päevad. Yeah. Ja olenemata siis, mis pool aasta meil paras ja kui käes on nii-öelda. Aga ta... Ja siis nädala lõpp on enamasti vaba. Et tegelikult gümnaasium oli nagu hästi ette planeeritud, kõik oli võrdselt ära jagatud, selles mõttes au nendele inimestele, kes tunniplaane teevad näiteks. Jaa. Aga siin on nagu, ma ei tea, inimesed ütlevad, hästi raske on ülikool. Tegelikult, kui sa planeerid hästi oma aega ja oled valmis selleks, et ühed päevad ongi, et päevad ei ole vennad, et ühed päevad ongi raskemad kui teised, siis tegelikult on kõik tehtav. Jaa, pluss mul on tunne, et ülikoolis mängib ka see rolli, et need ülesanded... noh, enamjalt, on ka sinu jaoks endale huvitavamad. Et vähem on võib-olla sellist asju, mida sa teed ära kohustusest ja rohkem on sellised asju, et okei, et see tegelikult ma tunnen, et ma arenen selles osas kuhugi. Ja rääkides ülesanded, et see kodutöödest, siis ka selle vastu tundsid inimesed huvi, et mis kodutöid või asju me oleme pidanud tegema. Mina võin kohe siin kohal välja tuua ühe konkreetse aine, see on uudise aine, mis toimubki siis meil kolmapäevitikel 8.15 peale, mida nagu sisuliselt algab nädala vahetus, sest langus on minu jaoks vähemalt nii suur ja need kodutööd eriti alguses olid reaalselt sellised, et ma sain nagu teise semestri alguses šoki. Ma jäin ka kohe alguses koronasse, mis tähendab, et ma puudusin kohe nagu mingi 3
ei kaks tundi, aga ühesõnaga kaotasin palju punkte selles arvestuses ja need kodutööd reaalselt hõivavad nagu terve su nädala. Nii et aga jällegi teistpidi see on väga-väga praktiline, et ma ütleks, et kui ülikoolis nagu suur ports aineid on sellised, et sa kuulad, sa teed kaasa, sinult nagu midagi nii palju ei nõuta, nad gümnaasiumis oli rohkem seda, et tõsta nüüd käsi vasta sellele TRC kodutöö, siis nagu üks aine on meil küll on selline, mis vähemalt mina tunnen, et nõuab minult nagu väga-väga palju, et selle tempoga seal kaasas käia. No tegelikult jällegi on see, et kõik on suus endas kinni. See sama tund, millest, mis on siis uudis ja nii-öelda põhialused, et seal on hästi palju kodutöid. Sina oled üks nendest, kes hakkab võimalikult vara seda tegema. Ei hakka, ma hakkan teise päeviti. No, minu jaoks, kuule, minu jaoks pinge, nagu selle ülesande pinge oli nii suur, et ma ei suuda hakata neid isegi varem tegema, vaid ma alustan seda teisipäeval, et ma oleksin selles pingelises mõtteviisis võimalikult vähe. Ja aga seal ongi see vahe. Sinu jaoks on see teisipäev nagu pingeline päev, kus sa seda pead selle asja ära tegema. Ja. Aga ma ei tea, ma millegi pärast võtan seda nagu rahulikult. Näiteks meil oli üks kord, kui me käisime sinu juures õppimas, on ju, ja. Kolmekesi, siis meil oli vaja genereerida uudis, nagu ühe päeva jooksul genereerida uudis, saada materjal ja siis kirjutada valmis. Me oleks saanud selle vabalt ära teha eelmine juba nädalaja jooksul, ja. Aga ei, sellepärast, et palju lihtsam on ju teha viimasel hetkel. Ja siis idee tuli, ma elistasin vist mingi 15 kooli direktorit läbi. Reaalselt. Ja siis lõpuks sain selle loo, nagu kirjutasin ülikiiresti valmis. Pärast vaatad kodus veel üle. Et tegelikult sa ei pea vaatama seda kui nagu pinget, vaid vaata seda kui sellist ülesannet. Nagu see ongi antud ülesanne sulle. Et sa ei pea nagu põdema sellepärast, et kui läheb pekki vaata. Mm-hmm. Et kui läheb pekki, no siis saab uuesti teha, on ju, ei juhtu midagi sellest. Sa võid küll öelda, et sa saad selle null punkti, aga no tegelikult, kui sa tegelikult mõtled, ma sain selle ülesande pool punkti, nii et ma pääsesin napilt üle noatera, see konkreetne ülesanne, mille ja, sina räägid. Sa pääsesid üle noatera, aga sellest sa ju õppisid jällegi. No okei, okay, selles mõttes sul on õigus. Ma ütlen kuulatale, et Rauno on väga seda tüüpi inimene, et see ei ole takistus, see on väljakutse. Ja, aga no, õigetel hetkedel see on väga motiveeriv. Keerulisematel hetkedel see saadab mind nagu veel sügavamale kuskile rabbit hole'i, kust mul on tunne, et ma ei saagi enam kunagi välja. Aga mis mu mõte selle uudise nagu tunni näitega oli see, et isegi kui sulle ülikoolis satub neid tunde, mis meenutavad gümnaasiumit sellega, et sul on, ma ei tea, tähtajad on ju, sa pead tunnis vastama, mingi tunnis rääkima, siis kui sa oled õigel erialal, siis sa ka arened väga-väga palju. Ehk näiteks minu kogemus ongi olnud see, et see uudise tund on olnud kõige-kõige raskem, aga ma olen sellest kõige-kõige rohkem õppinud. Ma mäletan, ühe korra oli see, kui... ma mäletan, kas see oligi see... Ei, see oli mingi teine... Selle samas tunnis oli mingi muu ülesanne. Ja siis ma mäletan, me saime kolmekesi kokku ja siis te Heleniga ütlesite mulle, et... Me Mariaga arutasime, et kui sul on praegu see kodutöö nagu valmis, on, ja, siis me ei saa rohkem koos olla praegu. On, ja meil on vaja reaalselt ära õppida. Õnneks mul ei olnud tehtud see. Aga nagu ikkagi selles mõttes, ma võibolla jätsin siukse mulje, et ma teen kõik esimesel nagu võimalus ära, aga praegu on see asi loksunud pigem niimoodi, et ma teen viimasel võimalusel ära. Ja mitte ma ei muretse nagu... et mul on nüüd vaja teisipäeval see ära teha, vaid ma lihtsalt puhkan eelnevad päevad ja siis teisipäeval tegelen sellega. Minu mõelest see on selline hea näide, mis iseloomustabki tegelikult ülikooli või vähemalt meie kogemust ülikoolis, et sul on mingid päevad, kus su pinge, no vähemalt minu jaoks, mõne jaoks võib-olla mitte, pinge on ju laes, sa oled täiega produktiivne, et kõik asjad ära, aga see eest sul on nagu mingi kahe päeva asemel neli päeva nädalas, kus sa tegelikult võid teha ükskõik, mida sa soovid. Et see ei hõiva, vähemalt meie eriala nagu ei hõiva ära kogu sinu elu. Sul on väga vabalt võimalus teha igasugused muid. Ja see on tegelikult ohtlik ka natukene. Nii, see on ohtlik sellepärast, et ohtlik. Mina vähemalt tundsin seda, et kui ma jätan ainult selle õppimise nii-öelda, ehk siis teisipäev, kolmapäev ja siis noh, üks päev veel ja siis see kodutöö, mis on vaja teha. Et siis mul jääb nagu kolm vaba päeva nädalas ja see ei ole hea sellepärast, et mina isiklikult muutun väga laisaks niimoodi. Ja siis ma ei viitsi neid ülejäänd päevi ka pingutada. Ehk siis tuleb leida endale asendustegevus sellel ajal. Okay. Mina näiteks käingi vahepeal tööl. Sellepärast on näiteks see lehekülg, see workabit. Workabit, jah. Sellega on hästi hea, sest sa saad proovida hästi palju erinevaid võimalusi. See on jälle kogemus, vaata. Meil kogu aeg taotakse, et ajakirjanik peab kogema omal nahal kõike. Absoluut. Ja siis see ongi nagu hea võimalus. Sa pead leidma endale selle asendustegevuse, et sa ei passiks niisama. Kui sul on kiire, siis sa ka jõuad. Kui sul on nagu midagi ei ole teha,
siis asjad kuhjuvadki, sest sa ei viitsi teha. Minu mõelest, nagu minu kogemus on olnud see, et see maht, no hästi paljud erialad on üles ehitatud nii, et üli väike osa on kontakttundi, enamik on iseseisev. Ja need kodutööd on küll tehtud nii, et no kui sa nagu väga aeglase tempoga õpid, siis sa sisustad igas päevas paar tundi ära nendega. Aga nagu fakt on see, et enamik inimesi ei suuda õppida nii, et nad teevad iga päev mega natuke, enamik inimesi jätavad asjad viimasele minutile ja kui see juba niimoodi kujuneb, siis sul paratamatult jääb seda vaba aega üle ja mis mind nagu alguses võibolla eriti teisel semestril hirmutas, oligi see, et asju tundus nii palju, aga reaalsus on see, et sa kohaned absoluutselt kõigega ja nüüd ma nagu täiega näen, et see on see nõu, mis mul anti enne ülikooli, mis oli see, et see on parim aeg saada nagu seda eriala kogemust ja teha tööd selle kõrvalt, et see tegelikult on väga-väga tõsi, kui sa nagu õpid selle pingega, selle üks päev nädalas väga kõrge pingega toime tulema. Minu mõelest see on reaalselt, nagu kui ma peaks ütlema ühe asja, mida see esimene aasta on kõige rohkem õpetanud, ongi, kuidas asju kiiresti ja efektiivselt ära teha. Ja kuidas mitte nagu eelnevalt liiga palju stressata, vaid korra võtta ette, teha see mingi julgustükk ära, helistada mingile tähtsale inimesele ära, kirjutada asi valmis ja ära esitada. Ja tegelikult nii sul kulub palju vähem energiat kogu sellele asjale. Ja ma lõppu püstitaksin veel sellise küsimuse, et kas sinu jaoks kogu see esimene aasta ja ülikooli kogemus on vastanud ootustele, sest üllatavalt palju inimesi küsis seda. Et mul on tunne, et see stsenaarium, et peale esimest aastat ollakse mingi, see pole üldse minu teema, on suhteliselt levinud, et kuidas see sinu jaoks see on olnud? No see oli esimene pool aasta oli muidugi raskem. See on loogiline, see on kõigil niimoodi, sellepärast, noh, kuigi ained võibolla on lihtsamad, on ju. Minu mõelest meil küll olid lihtsamad, ja. Aga sellepärast on raskem, et sa oled uues keskkonnas, sul on uued inimesed, sul on uued kohustused, sul on kõik põhimõtteliselt uus septembrikuus, on ju. Et sul on vaja lihtsalt harjuda sellega. Ja minu arust peale aastavahetust, sest üli hea, kuigi meil ei ole otseselt kirjas, et meil on vaheaegasid, siis meil on tegelikult vahenädalad ja kui sul on asjad tehtud, siis sa saad vahe nädala lihtsalt puhata. Meil oligi ju peale aasta vahetust kuu aega, põhimõtteliselt ei olnud mitte midagi, sest see oli eksami periood. Kas see oli kuu aega? Minu mõelest meil oli kauem. Me olime rääst mingi poolteist kuud, ei olnud koolis käinud. Võimalik, nagu see paus venis väga pikaks ja nagu ma oleks nii tahnud, et keegi oleks mulle seda enne öelnud, esiteks nagu eksamiperiood on sul on ju, kus siis nagu sa ei õpi terve nädalaga eksamiteks õpid tavaliselt õhtu enne on ju. Ja plus veel peale seda see nagu jõulupaus oli ka väga-väga pikk meil minu mõelest. Ma unusin ära, et ma üldse ülikoolist käin. Mu vanaisa arvas, et ma kukusin ülikoolist välja, sest ma rääst ei olnud koolis nii ammu käinud. Ei no see ongi see, sa vajad seda harjumisaega. Ma arvan, et järgmine aasta on meil, noh, ained lähevad raskemaks, see on ka loogiline, et kui sa oled harjunud, siis ained lähevad raskemaks, kui sa ei ole harjunud, siis ongi kergem, on ju. Sellepärast ongi esimene pool aasta, kus inimesed väga palju kas kukuvad välja või ise lähevad ära, mitte sellepärast, et ained oleks jõle rasked, vaid sellepärast, et nad ei ole sisse harjutanud endale seda, et nad nüüd käivad ülikoolis. Ja. Sest kui nad annaksid aega sellele erialale, mida nad on valinud ikkagi, kui ei ole puhtalt see, et nad on lihtsalt võtnud selle eriala, sest nad mujal ei saanud, on ju. Mm-hmm. Kui sul on ikkagi mingi väike huvi selle asja vastu, siis sa peaksid sellele andma teise võimaluse nii-öelda. Mm-hmm. Ja siis, no, tulles su küsimuse juurde tagasi ikkagi, siis alguses ma natuke kahtlesin, aga mida aeg edasi seda vähemal kohtlen, sest ma olen praegu kuulen kõrvalt, kuidas teised õpivad, näiteks TalTechis ärindus on ju, kui palju nad higistavad seal, siis mul ongi see reaalselt see tunne, et nagu, et ma ei kujuta ette, et ma midagi muud õpiksin, et ma vaimselt ja füüsiliselt ei oleks vist valmis selle jaoks, eriti kui ma, jälle hakkab ju sama protsess otsast peale, kui ma lähen teise kooli teisele erialale, sul hakkab see asi uued inimesed, uued asjad, kõik jälle samamoodi. Absoluutselt ja see on hea mõte, millel meie segment siin kokku tõmmata, aga aitäh sulle Rauna, et sa tulid seda seiklust minuga jutustama, mul on tunne, et meil jäi veel nii palju rääkimata, nii et vabalt võiksime ka teise osa teha minu mõelest. Vabalt, ma loodan, et see oli natukenegi Kelli vääriline selle. Ja, absoluutselt, kindlasti oli ja kui ma mitte ei eksi, siis sul hakkab varsti ju ka korvpalli valikaine, nii et ma rohkem siin kinni ei hoia, saad minna oma valike ainesse ja sõnajärje annan siin kohal ise endale. Ehk näeme teiega juba mõne hetke pärast. Oleme ametlikult jõudnud udujutuni, kuid enne veel teeb ilmutuse Helen, kes pidi ka tegelikult tänases episoodis olema, aga kellel on hääl nii ära, et ta ei saanud meiega rääkida, küll aga tuleb ta ja sellegi poolest jagab ühe oma parima nipi ülikooli eluga kohanemisel. Palun Helen studiosse, aplaus! Nii. Tšau, sõbrad. Mina pidin ka täna siin olema ja te olete kindlasti must nii palju kuulnud. Aga kindlasti.
mul läks hääl ära. Nagu te kuulete, see on suht naljakas. Aga ma annan teile sellegi poolest ühe kiire nipi. Ja selleks nipiks on, et haarake igast võimalusest kinni. Sest kunagi te ei tea, millal teil hääl ära läheb. Tšauki, tšau! Aitäh sulle, Helen, selle ilmutuse eest. Kas sa soovid minna võtta istet meie stuudio publiku seas? Helen, Anna ja Rauno kõik istuvad siin ja vaatavad, kuidas ma praegu salvestan, siis te saate väikest behind the scenes'i. Aga Heleni kohta nii palju tausta infot, et ta on reaalselt see vend, kes on nagu nendel igasugustel spordiüritustel, kogunemistel, absoluutselt igal pool, kus sa vähegi olla saaksid, Helen on seal kohal. Mina kindlasti seda tüüpi inimene veel ei ole, aga Helen annab mulle palju inspiratsiooni, nii et aitäh sulle. Tulles nüüd meie udujutu, tänase udujutu nii, siis ma mainisin episoodis telefoni ärevust ja sellest ma olen ka siin, et täna rääkida. Jõudis kätte teine semester. See on full story time, nii et olge valmis, võtke popcorn, klaas vettja. Sõidame. Kätte jõudis teine semester ja meil oli see uudise tund. See tund, mis mind hirmutas. Ma jõudsin käia kõige esimeses loengus, kus meil oli juba test. Kõige esimeses loengus oli meil juba test, mis hirmutas mind väga. Seal on selline süsteem, et sa iga tund kogud punkte. Ehk sa ei saa ükski tund puududa väga ja sa ei saa ühtegi kodutööd jätta tegemata. Kokku sa saad kaotada 3 punkti ja igas tunnis sa kogud 2. Ja jõuan mina esimeses tunnis ära käia. Kui ma jään haigeks ja ma jään koronasse. Ja ma jään koronasse täpselt niimoodi, et see uudise tund oli veel nagu täpselt minu isolatsiooni viimastel päevadel ka. Ehk ma põhimõtteliselt olin terve, aga ma lihtsalt ei tohtinud veel oma kodust väljuda. Ja kui ma selle positiivse testi sain, siis ma teadsin, et nüüd on kõik. Sellepärast, et ma pidin puuduma mitte ühest vaid 2 tunnist ja minu mõelest ma jäin nagu täpselt enne tundi ja siis kuni järgmise tunni kestis minu isolatsioon ja ma teadsin, et nüüd on asjad halvasti, sellepärast, et kui sa kaotad rohkem kui 3 punkti, siis väidetavalt sa ei lõpeta kursust, nii et ma ei teadnud, mis mind ees ootas. Võtsin minna kätte arvuti ja kirjutsin väga visaka meili õpetajale. Ütsin, et hei, tere, juhtus niimoodi, kas saab kuidagi hiljem järgi teha, et milles probleem on. Märkimist vajab ka see asjaolu, et tegelikult ma jäin haigeks teisipäeva õhtul on ja 3. päeval on meil see tund hommikuti. Mina ei olnud varem seda kodutööd ära teinud, sest mina tein seda päev enne, mis tähendab, et ma ei saanud isegi selleks 3. päevaks nagu mõeldud kodutööd ära esitada ja ma pidin seda oma õppejõule ütlema. Ja siis ma ütlesingi talle, et hei, et mul ei ole see nagu kodutöö veel ka tehtud, aga ma ei saa seda täna ka teha, sest ma olen täiesti palavikus haige, see tõesti tuli nagu üle öö. Ja ma sain vastuseks, et väga kahju, et sa ei planeerinud oma aega paremini, Maria, et ma isegi ei mäleta, mis ütlesi vist, et vaatame või et ma saadan sulle asendusülesande. Ja siis ma läksin hirmuga teisipäev õhtul magama, ei teadmatuses veel, mis mind tegelikult ees ootab. Jõuab kätte 3. päev ja ma kuulen teistelt, et jaa, et meil peame tänava küsitlus tegema ja et see on ikka nii hull, et me peame minema tänava küsitlus tegema. Ma olin mingi, okei, et võitab, mida nagu mina siis teen, et kui teist lähevad tänava küsitlus tegema, et mis siis saab ja avan mina oma meili. Ja seal on mulle saadetud asendusülesanne. Ja kui teised said minna tänavale ja küsida siis suvalistelt inimestelt mingit küsimust, mis nad olid välja mõelnud, siis mina pidin viima läbi telefoniküsitluse Tartu ülikooli õppejõudude seas. Ja kui ma seda lugesin, see oli üks nendest kordadest, kus ma mõtsin, et kas see on see koht, kus ma jätan ülikooli pooleli? Sest see on see, kui väga mind hirmutab esiteks võrastele inimestele helistamine, teiseks Tartu ülikooli õppejõududele helistamine ja kolmandaks see, et ma pean nagu mingit küsitlust läbi viima. Sa isegi ei helista, et küsida mingit üht asja, vaid see peab nagu olema läbi mõeldud. Sa pead küsima nagu suure tõenäosusega mitut küsimust. Ja ma mäletan, et kui ma selle teada sain, ma saatsin selle otse kursuse chatti. Kõik olid mingi, ma ei julge kunagi enam elus haigeks jääda. Ja kõik olid šokeeritud koos minuga ja ma olin nagu okei. Mul on nädal aega, et seda teha. Lisaks sellel oli ka see, et ma olin veel nagu sellest nädalast ajast, ma olin mingi 5 päeva endiselt tõsiselt haige ja ma ei hakanud nagu haige peaga mingit kruti telefoni küsitlust läbi viima. Ma olin nii pinges, ma rääksin sellest oma isale, tema mingi üritas mind lohutada, mulle mingi anda enesekindlust, see ei tund välja, ma kartsin ikkagi ja ma tegin oma mingid esimesed kõned ära, niimoodi higistades laua taga, nägu täiesti punane. Ma osa tõttes olen pool sellest nagu mälestusest ka ära unustanud, sest seda ma teen kõikide traumeerivate asjadega mu
elus , ma lihtsalt unustan nad ära , sest ma ei taha seda enam kunagi meenutada . aga ma tean , et minu meelest kõige esimene inimene , kes ma kätte sain , tema nagu oli enam-vähem okei , ta oli küll skeptiline , et nagu miks sa minule helistad , et miks sa nagu õppejõule helistad , miks sa ei helista nagu suvalistele inimestele . katsusin ma talle siis seda seletada , et selline ülesanne on antud . temalt ma sain küsimuse kätte , aga edasi läksid asjad nagu väga halvaks , sest esiteks need õppejõud ei saanud aru , miks ma neile helistan , ehk põhimõtteliselt igal kõnel ma pidin kokku rääkima 5 õppejõuga . Sellest 5 kõnest nagu enamikel mul läks mingi 3 minutit alguses seletada , miks ma üldse neile helistan . Siis küsiti , miks ma sellist küsimust küsin , no ma olin ise teema valinud , aga see ei ole hetkel tähtis . Siis küsiti , et nagu millise töö raames sa seda teed , miks sa just seda telefonis teed , miks sa praegu meile helistad , reaalselt nagu see , kui palju ma pidin ennast seletama , ajas mind konkreetselt hauda , sest ma tahtsin neile öelda , et palun lihtsalt rääkige mu õppejõuga , mul on selline ülesanne antud , uskuge mind , mina ei räägiks teiega , kui ma absoluutselt ei peaks seda tegema . ja see tänavaküsitluse teema oli seotud nagu ühesõnaga , see oli seotud koroona teemadega , aga nagu eesmärk ei olnud valida , kellele sa helistad , eesmärk oli lihtsalt võtta Tartu Ülikooli õppejõud ette ja suvaliselt sealt valida , nii nagu te siis tegid tänaval . ja paratamatult üks inimene sattus olema nagu meditsiini osakonnast , instituudist , kuidas iganes . ja kui ma tema kätte sain , siis ma sain reaalselt , ma jäin sellise laviini alla , sellepärast et nagu tema oli asjatundja , see ei olnud ka kõige paremini sõnastatud küsimus , aga ma olen esimese aasta ajakirjandustudeng , ärge oodake mult liiga palju . ma mäletan , et ma sain , noh , ma ei taha nagu , okei , ma ei taha üle paisutada , ma mõtlen ratsionaalselt . ta oli minuga kuri , ta oli minuga väga kuri . et miks ma talle helistan , ma mäletan , et ütles isegi nii , et kas sa tead ka , kellele sa oled helistanud ja ma olin nagu ja ma just vaatan teie kontakti siinsamas TÜ lehel , et ma tean päris hästi ja nagu reaalselt see okei okay, , endiselt ei taha midagi nagu liiga halvasti öelda , aga see ei olnud mitte üks raas meeldiv . Peale seda läks minu telefoni ärevus veel 100 korda hullemaks , sellepärast et see oli nagu kõige halvem olukord , kus inimesele helistad , eriti autoriteedile . Me rääkisime selle episoodi alguses sellest , et Tallinna ja Tartu Ülikool nagu omavahel nad ei ole otseselt sõbrad ja eriti kui helistab nagu ajakirjandustudengi ja õppejõududele , see oli kohutavalt kentsakas olukord . kokkuvõte on see , et see oli traumeeriv , see oli kohutav , aga kui ma selle tehtud sain , kukkusin ma reaalselt põhimõtteliselt surnult pikali oma voodisse ja ma mäletan , et peale seda ma mõtlesin , et hullemat ülesannet ei saa mulle ülikoolis tulla  ja tegelikult hullemat ülesannet ei olegi tulnud , aga selle , noh , me läheme nüüd sujuvalt ka minu järgmisesse story time'i , aga ma ütlen ausalt , lohutuseks neile , kes võib-olla satuvad samamoodi kas tööl või koolis või kus iganes , mingisuguse sellise ülesande alla , et sa mõtled , no ma teen ikka ennast totaalselt lolliks , sest ma tegin ennast lolliks nende õppejõudude ees . Ma raiskasin nende aega keset päeva , küsisin mingit mõttetut küsimust mingisuguse tudengitöö jaoks , kogu selle asja pluss oli see , et ma olin nagu kõige hullema võimaliku stsenaariumi juba läbi teinud . mis tähendab , et kui ma nüüd jõudsin sellesse teise olukorda , siis mul oli juba palju paremad väljavaated . ja see teine olukord nägi välja nii , et meil oli antud ülesanne valida välja üks Eesti kuulus inimene ja rääkida 2 tegevajakirjanikuga , kes teda on intervjueerinud . see oli reaalselt eelmine nädal , mis tähendab , et me just salvestasime Kelly Sildaruga siis podcast'i ja ma olin nagu okei , aga miks mitte võtta Kelly , et mul endal on ka kogemust , äkki ma saan siis nagu noh , mitte et ma saaks oma arvamust sinna kirjutada , aga ma vähemalt oskan , mida oodata , ma tean , et võib-olla Kelly puhul nad saavad mulle mingit infot anda . ja no kui te mõtlete , pange korraks silmad kinni ja mõelge , kui te kujutate ette Kelly Sildarut , kes on esimene ajakirjanik , kes teil Kelly Sildaruga seostub ? võtke üks hetk ja mõelge . mõelge , kus te teda näinud olete võib-olla . see ei ole isegi võib-olla mingisugune kirjutatud artikkel , aga kus te olete teda näinud ? ja nüüd kõik , kes on Spotify's , palun tulge Youtube'i , sest meil on imeline karikatuur . okei , tegelikult ei ole vist karikatuur , ühesõnaga edit , mis on Heleni poolt tehtud selle loo illustratsiooniks . mina otsustasin helistada Mihkel Kärmasele  kui te ei tea , kes on Mihkel Kärmas , siis te leiate ta siit pildi pealt ja lisainfoks tema on siis see , kes Pealtnägijat teeb , ta on seal põhisaatejuht , juhtivtoimetaja . ma otsustasin helistada talle ja mul on nii hea meel öelda , et see lugu ei lõppenud piinlikult , see oli küll väga pingeline , ma ei saanud jälle , nagu need on 2 korda , kus ma ülikoolis olen , mingi asja pärast olen nii närvis , et ma ei saa öösel magada . ma ei saanud öösel magada , ma mingi siplesin terve öö , mul ei olnud hommikul söögiisu , ma istusin hommikul loengus ka veel ja kõik, kuidas ma Mihkel Kärmasele pean lõuna ajal helistama .
Aga ma võtsin selle kätte, ma sain tema numbri läbi erinevate kanalite, see oli selline paras rägastik. Ja siis mul oli ta number ees ja ma teadsin, et ma saan talle helistada kohe. Ma olen selle info saanud. Ja siis ma võtsin telefoni kätte ja siis nagu, kas keegi saab relateda, kui sa pead kellelegi helistama, siis nagu esimene julgus on üldse vajutada sellele, et ma nüüd helistan talle. Aga sa ei saa siis kohe rääkida, vaid need kutsumisminutid on nagu kõige utsamad asjad maailmas. Ma isegi ei saanud seda kohe kätte, vaid ta võitis vastu, oli mingi hei. No ta teadis, et ma helistan talle. Okei, ta reaalselt ei öelnud mulle hei, ta oli mingi tere. Hästi üks ametliku häälega ja ma olin mingi jaa, seletasin ära, ta ütles, ma helistan kohe tagasi 3 minuti pärast. Järgnevad 3 minutit olid kõige pikemad 3 minutit reaalselt, mis ma elus kogenud olen. Ja ma istusin ja ma vaatasin, tegelikult läks nagu mingi 4,5 minutit, on ju, ma jälgisin kella. Ma lihtsalt vaatasin oma telefoni ja ootasin ja ootasin ja ootasin ja ootasin ja ootasin. Lõpuks ta helistas mulle, ta andis mulle imelised vastused, me täiega vestlesime ja nagu mul oli nii hea meel, et ta kohtles mind, kui nagu tõsiselt võetavad inimest, mitte nagu mingi väike loll junn ajakirjandustudeng, nagu tavaliselt on nagu esimese kursu tudengitele on selline suhtumine, mina olen vähemalt seda kohanud, räägin isiklikust kogemusest. Aga ma võin uhkelt öelda, et mul oli väga meeldiv telefonivestlus Mihkel Kärmasega. Ta andis, nagu ka öeldud, väga head vastused ja nagu uuris ka vastu. Tema eesmärk ei olnud lihtsalt mulle mingi vastus ette vuristada, vaid ta päriselt nagu pidas muga sisukat vestlust. Peale seda ma olin nagu mingi tühjaks lastud õhupall oma voodis lihtsalt. Hingasin, üritsin, nagu siis mul kõik need instinktid lõid siis sisse. Siis ma sain aru, et ma olen tästi higine, ma olen ammu näljane, ma mingi pole ommikus saadik vett joonud, sest ma olen nii närvis olnud, aga minu julgus tükk oli tehtud ja kui kellelgi tuleb see nädal ette mingi selline asi, mida nad ei taha teha, ükskõik, kas see on, ma ei tea, kool, töö või mingi isiklikus elus, võibolla sa pead mingisuguse endast vanam inimesega lihtsalt rääkima mingis kontekstis, siis ma loodan, et see lugu inspireeris teid lihtsalt seda ära tegema, sest tegelikult sellel hetkel Rauna mulle siis andiski selle nippi, mida te siin eelnevalt kuulsite, et võtta telefon kätte ja lihtsalt vajuta. Sul siis ei ole enam tagasi teed, sa ei pane ju enam ära, kui ta võtab vastu, sa ei hakka nagu temaga mitte rääkima. Ja just täpselt seda ma tegin, ma vajutasin, ma ootasin ta vastus ära. Ja kui sa juba räägid, on asjad nii palju lihtsamad. Ja seda seligi mu see põhiõppetund, mis ma sellest loost tegelikult sain, et telefoni ärevuse puhul kõige õudsam on see, mis on enne. Ja kui sa oled juba seal sees, siis on kõik palju parem. Kui selles minu mõelest see kehtib ka sõidutundidega, sest ka sõidutundidega mul oli üli suur ärevus, kui ma käisin. Ja see oli alati see, et see eelnev osa sellele, see hetk, kui sa ootad seda autot või see hetk, kui sa istud siin autosse ja ootad õpetajat, see on kõige hullem. Ja kui ta on juba autos ja kui juba auto sõidab või sul juba vestlus käib, siis on kõik mitu korda lihtsam. Nii et ma loodan, et see lugu vähemalt kedagi julgustas ja ma olen reaalselt igal inimesele, keda ma olen nädala jooksul kohanud seda lugu rääkinud, sest ma olen nii uhke, et ma selle ära tegin. Ja nüüd mul on Mihkel Kärmas number telefonis ja nagu ma tean, et ta ei mäleta, kes ma olen, aga vähemalt kunagi. Kui mul äkki on vaja temaga veel rääkida, siis ma saan talle öelda, et hei, mina olen see, kes teile Kelly Sildaru asjus helistas. Nii et, jah, sellised lood minuga. See nädal juhtusid on olnud väga meeleolukas nädal ja taaskord ma olen valmis nagu järgmist nädalat veel rahulikumalt võtma ja omas tempos minema ja mitte liiga palju stressama asjade pärast. Liigume edasi meie selle episoodi väljakutse juurde. Kuna kogu see episood on olnud seotud ajakirjandusega, erialaga, meil on isegi, kui te ei ole märganud, siis meil on isegi siin stuudios mõlemas setis on laua peal selline meie oma disainiga ajaleht. Nii et ma mõtlesin, miks mitte võtta tänase episoodi puhul šnitti sellest ja minu mõelest me võiksime kõik see nädalavahetus võtta kätte ja lugeda läbi ühe paber ajalehe. Kui ma ei eksi, ma võib-olla isegi pean ühe ülesande jaoks tegelikult paber ajalehe hankima, võib-olla mitte. Igal juhul ma olen seda viimasel ajal palju teinud, ma reaalselt olen nüüd ja see on natuke piinlik, nii et ärge kellelegi rääkida. Ma olen olnud see inimene, kes läheb nagu mingi kohvikusse või restorani. Ja nagu, teate, kui paljudes restoranides pakutakse sulle tegelikult paber ajalehte tasuta lugeda? Mina ei teadnud. Aga ma olen iga võimaluse võtnud ja selle ajalehe võtnud ja seda söögi ajal lugenud nagu mingi väike vana inimene. Aga see on alati olnud lõbus, sa tunned ennast natuke nagu, mulle meeldib seda romantiseerida oma peas. Sa oled nagu mingist teisest ajastust, loed rahulikult oma ajalehte ja oled väga bougie. Nii et ma esitan teile väljakutse, et seda see nädal tegema.
Eelmise rannavälja kutsega olid mulle tehnilised viperused, aga mul oli nii hea meel näha, et teid oli nii palju, kes selles reaalselt osalesid, nii et suur-suur aitäh teile. Seekord kehtib kõik täpselt samamoodi nagu eelmine kord, ehk minge minu Instastorisse. Seal te kuulete ka selle väljakutse auhinna kohta täpsemalt, sest ka eelmisel väljakutsel oli meil auhind. Tõepoolest, me ei tee midagi niisama siin podcastis, me ikkagi premeerime neid, kes on osalenud. Ja lisage sinna pilt sellest, kuidas oma paberajalehte loete. Minu olen lihtsalt seekord targem ja ka salvestan need pillid oma telefoni, nii et ma saaksin korralikult selle võitja välja loosida. Igal juhul ma loodan, et teil tuleb läbi selle, et te loete paberajalehte väga romantiline nädalavahetus. Ja kui te olete nagu eriti pühendunud väljakutsele, siis te võite ka mulle DM-i panna kirja, et nagu kas te leidsite sealt midagi huvitavat, oli see mõni huvitav artikkel või oli pigem midagi, ei leidnud midagi oma maitsele, võite oma mulled mulle teada anda ja ka mina võtan siis ühe paberajale see nädalavahetus ette. Nii et suur aitäh, et te muga täna selle episoodi veetsite. Minul oli väga-väga lõbus. Mul on hea meel, et ma sain selle, et need nagu piinlikud lood südamelt ära. Ja nüüd mul on kerge, ma kohe tunnen, et me oleme lähedasemad, te teate kõiki minu piinlike hetki. Nii et olge tublid ja kohtume teiega juba, oota, mul oli mingi mõte, ma tahtsin lõpetada seda episoodi nii nagu Mihkel Kärbas lõpetab. Nii et kohtume teiega juba tundega vähem kui nädala pärast. Pealt nägemiseni!